Tassa kisitsinik maanna takusaqaqqilaassaagut, nuna tamakkerlugu kisitsit takorusunnassapput. Partiikkaartumik agguataarnerit takulaarsinnaavagut, maannamut tassa takusinnaasagut imaakkallarput, partiit annersaatut inissippoq Inuit Ataqatigiit 4855-init taaguunneqarsimalluni, Naleraq 3859-init, Demokraatit 2976-init, Siumut 2530-init kiisalu Atassut 1663-init. Tassa Inuit Ataqatigiit maannamut partiit anginersarivaat, taama oqarsinnaavagut. Ukualu kisitsisit pissarsiarisagut tassaapput qinersisartut 40 procentiisa ukua tassa taamatut agguataarsimanerat taamatut takusinnaavarput. Kisitsisit aamma naapertorlugit maannamut kiseriikka kisitsisit 77 procentii taakkua kisinneqareersimapput. Soorlu ersarissiartuinnavittoq partiit sorliit tassa Folketingimut ilaasortaatitaqalissanersut. Ukiorpassuarni oqarsinnaavugut Siumut ilaasortaatitaqarnikoq massakkut qularnartumik inissisimavoq, ilaa Sara? Tassa taamaappoq. Siumut ukiorparparparparujussuit Folketingimut ilaasortaatitaqarput. Una qinersineq GL iserfigalugu Folketingimut qinersinerit tamaviisa isertitsisarput. Inuit Ataqatigiit aamma ukiut 25 Folketingimut ilaasortaatitaqarnikuupput. Massakkullu pissanganartorsiornikuupput, ila nuna tamakkerlugu massakkut siuarput, siuttunngorlutik, kisianni qinersineq una nalunarnikuugami, ila aamma takusinnaavarput uku partiit nummer tre, fire, femiusut aamma nikinganera aamma taama annertutiginnginnamik. Taamaammat tassa uuma qinersinerup pissanganaqutaa taannaanikuuvoq, oqaatigiuminaannikuugami kikkummita sumut qanoq inississappat. Kisianni immaqa unnummut pisoq annerpaaq tassaavoq ukiorparparujussuarni kisissinnaanngilakkaluunniit ukiut qassiusimanersut, ersinnginnamik uani Siumukkut ilaasortaatitaqartarnerat massakkut kipineqalerpasimmat. Taavalu soorunami IA kingullermi Siumumiit qinigaannginnerunikuupput, Aki-Matilda Høegh-Damip qinigaalluarnera aamma tassani Siumuulluni isertitsinera eqqarsaatigissagaanni, kisianni massakkut siuttunngoqqipput partiit annerpaanngoqqillutik. Taannalu Folketingimi aamma isumaqarpoq. Folketingimi aamma oqaluttarfimmi tulleriiaarnerit maanituut Inatsisartuni aamma partiit angissusaat tunngavigalugu ingerlasarpoq. Suu. Taavalu aamma assersuutigalugu ataatsimiititaliani aamma tamanna sunniuteqarsinnaalluni ataatsimiititaliani inissat eqqarsaatigalugit minnerunngitsumik Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami siulittaasuutitsinissamut aamma tunngatillugu. Taamaammat pissanganassapput partiit taakku marluk isertitsisussaarpasittut Folketingimi partiit kikkut suleqatiginiarneraat ataatsimiititaliani allatigullu inissisimanissartik eqqarsaatigalugu. Uani soorlu massakkut tassa eqqartorparput Naleqqap partiitut taakkua angisuutut inissinnerat. Taavalu ukua taaguunneqarnerpaat qulit qiviaraanni tassa Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam tassa taanna taaguunneqarnerpaatut inissisimagallarpoq. Taanna 3420-nik taaguunneqarsimavoq. Isumaqarpunga aamma eqqaalaarsinnaagipput tassa Siumut siornatigut uku kingullermi isertitaa Aki-Matilda Høegh-Dam tassa Siumuussimagaluarmat kisianni ikeratigut qinersiviup iluani taassuma iluani Naleqqamut nuunnikuummat. Maannalu tassa qatanngutaa Naleqqaminngaanneersoq taaguunneqarnerpaatut inissisimavoq. Aki-Matilda taamatut qanoq oqassuugut sunniinera tassa tassuuna takusinnaariataarparput aat Aminnguaq. Taamaalluarsinnaavoq kisianni Saarap oqaatigisaa taanna uanga taperserusunneruara ila Siumut, Aki-Matilda pisuussutigisinnaanngilaa Siumut. Tassami pisuutinneqanngilaq kisianni tassami taaginnarpara pisuussutigisinnaanngilaa kingunera Siumumiit nuunnera. Siumut ila kinguariarneq. Ja. Uanga taanna takusinnaanngilaq. Ukua partiit nipituunngooq taaneqarsinnaagunarput. Siumukkut sassartitami akornanni nuimanerusumik ila sassartitsinnginnerat tassani peqqutaaqataasinnaavoq, tassami takusinnaavarput soorlu Atassutikkut ila ataatsimut isigalugu normu et-itullu akornanniinngikkaluarlutik sassartitaat inuttut qinigaalluarujussuarpoq. Taamaammat taanna aamma amigaataasimasinnaasutut taaneqarsinnaavoq Siumukkunni sassartitami akornanni nuimasorujussuarmik, qinersisikkaartumik sassartitsinngitsoornerat. Una aamma minikkusunngilara Qarsoq Høegh-Dam qineqqusaarnera assorujussuaq aamma kusanartutut oqaatigineqarsinnaagami. Sumut tamani nuisallunilu pinikuuvoq taavalu aamma sassartaartarluni qineqqusaarnermini. Maluginiarpara Partii Naleraq periusissiorsimarpalaarnerupput Folketingimut qinersinissami soorlu plakatiiluunniit qiviaannarlugit assigiiaarput qalipaataat qanoq malunnartuupput taavalu aamma malunnartumik Qarsoq Høegh-Dam arlaleriartillugu TV-kkoorteqattaarpaat allat paarlakaannerusut. Tassuunatigut tassa immaqa siunertarisimavaat Qarsoq Høegh-Dami ila siuttunngortinniarsarissallugu. Suu. Unaana aamma uanga immaqa eqqaaqqilaarutsigu, partiit qinerneqarnerpaat marluk IA Naleraq maannakkutut itsillugu ila 79 procenti kisinneqareerpoq maannakkutut itsillugu tassa taakkuupput Folketingimut isertitsisussat Saara. Taassuma nassuiaataa tusaarusunnarpoq pissutigalugu takusinnaagatsigu inuit kisinneqarnerini Anna Wangenheim nummer to-jusoq. Kisianni. Tassa partiit qinerneqarnerpaat marluk isertitsissapput. Taamaammallu partiit aamma unnummut eqqaallattaavarput partiit amerlanerulaartunik aamma sassartitsisarsimanerat iluaqutaasimasinnaavoq, imaluunniit iluaqutaasutut taasariaqarpoq soorlu Naleqqakkunni Qarsoq Høegh-Dam taanna qinigaalluartaqattaarpoq kisianni IA-mi atit amerlanerulaartut uani top 10-ni nuisaqattaarlutik. Taamaammat ila tassuunatigut aamma periusissiortoqarsimanera immaqa qanoq periuseqarniarnerluni eqqartuilluartoqarsimanera immaqa aamma takuneqarsinnaavoq ila una amerlasuunik assigiinngitsunik qineqqusaartitsinermi aamma ataatsimut isigalugu qinerneqarluarnissaq anguniarlugu. Uani aamma assersuutigalugu soorlu takusinnaavarput Kalaallit Nunaat tamakkerlugu qiviaraanni agguataarsimanera inuit qulit taaguunneqarnerpaat qiviaraanni Inuit Ataqatigiinninngaanneersut tallimat qulit akornanniipput. Ila Demokraatininngaanneersut ataasiinnaq. Naleqqaminngaanneersut. Naleqqaminngaanneersut ataasiinnaq. Tassa tamakkua pissanganartorujussuussapput aamma. Qiviallakaalaarlugit pinissaat. Paasitinneqarnera naapertorlugu Qarsoq Høegh-Dam partiiqatimini tullersortitut inissisimavoq Juno Berthelsen. Naleqqaminngaanneersoq. Ja. Taava tassa aamma tullersortit taakkua atorneqallattaasarami. Taamaammat soqutiginarpoq aamma taannartaa ila tullersorteqassaaq immaqa qinersisoqarpallaanngitsumik. Kisianni taanna apeqqutaanngilaq partii qinerluarneqarsoq. Ja. Partiit taakku marluk qinerneqarnerpaat isertitsisussaammata. Una aamma eqqarsaatigalugu Folketingimi una qinigaaffimmi kingullermi aamma ukua tullersortitik atullattaasorujussuunikuugaat ila. Suu. Suu, pisariaqartarput taamaattumik. Taama. Taakku tullersortit. Suliassaq annertusarami. Inuit ataasiinnaalluni taamaammat arlaannik pisassaqaraanni imaluunniit pinartoqarpat ila soorunami tullersortit atorneqartaramik. Naak piffissaq tamakkerlugu aamma Folketingimiinnissaq taanna soorunami salliutinneqartaraluartoq. Anna Wangenheim tulliatut inissisimasoq pissanganassaaq qanoq ingerlassanersoq. Katinneranni nuna tamakkerlugu kisitsisit tamaasa takoriarutsigit qanoq inississanersut. Ja, pissanganassapput. Kingullermik Anna Wangenheim, kingullermik Folketingimi qinersigatta 22-mi Anna Wangenheim 3400 sinnerlugit qinersisoqarpoq. Taamaammat aamma uani takusinnaavarput taama amerlatiginngillat. Tassa naligeerrannissaat taanna ila ilimanarnikuugami sassaqattaarneranni imatut Qarsoq Høegh-Dam eqqaassanngikkaanni taanna ila erseqqissorujorujussuarmik sassartarami oqariartuuteqarluni. Kisianni sinneri eqqarsaatigalugit imatut immikkut maluginiagassanik peqarujussuarnikuunnginnami aamma Ellen Scharf eqqaassanngikkaanni. Ila tassanilu akornutaat annerpaat tassaavoq Atassut partiinngornikuugami ila qinersisikinnerusuniittuaannartoq ukiorpassuarni. Imaassinnaavoq massakkut Folketingimi una qinersineq Atassutikkunnut aamma Inatsisartunut qinersinissamut tullissaanut kivitseqataalluartoq. Ingammik Ellen Scharf politikkimiiginnarnissaminik toqqaassappat. Aamma Atassutikkut naalakkersuisooqataaginnassappata naalakkersuisunngortitseqqittussaapput nutaamik. inuttalereerpaat kisianni tassa naalakkersuisooqataapput taamaammallu sunniutilimmik inissisimapput. Pissanganassaaq Ellen Scharf politikkimiiginnassanersoq. Taasinnaavarput tassa illoqarfiit sisamat suli maannamut amigaatigigatsigit, tassalu Nanortalik, Qaqortoq, Aasiaat, Ilulissat. Taakkua pissanganassapput qanoq taakkua inerneqartitsissanersut. Naleqqakkut Ilulissaniilluarnikoorpasipput, taamaammat Ilulissani qinersiartorsimasut qanoq amerlatigissanersut apeqqutaallutik nikeqqittoqarsinnaassanersut takussuarput. Kisianni ilimanarpallaarunnareeraluarpoq nuna tamakkerlugu partiikkaartumik kisitsisit qiviaraanni IA inissisimanera qaffasinnerungaatsiarami. Kisianni nalunartuaannarpoq. Illoqarfiit taakku sisamaapput taamaammat nikeriataartoqarsinnaanissaa takussuarput pisinnaassanersoq. Maanna nuulaassaagut Hans Jukku Kunnut takanna. Qujanaq. Tassa nalunaaqutaq tassa unnuaq qaangilaarpaa. Suli pissanganartoqarpoq illoqarfiit taakkua sisamat pingaarutillit aamma qinersinermit aamma inissieratarsinnaasut ilaa taakku pissanganartorujussuupput. Tassalu Nanortalik, Qaqortoq, Aasiaat Ilulissallu. Amigaatiginnalerpagut. Ja. Tassa taakkua naammasseriarpata inernerusoq ersarillissilluassooq. Ja. Immaqa kisianni pilersugannguamik tusarnaaqqissinnaagaluarpugut massakkut. Qiimmassaata. Ila. Ja. Naneruaq appissavaat kisivippit illiuutit. Nakusimassuteq ularpasillutit nakapputit. Aliasutit inoqinnersapilerunartugit. Isippequllili sulila soorlu nalunaaleraat. Nukissuisapertaga oqaatsipallersinnara. Sapililerputit, qimausupputit. Nalulluguli ila sumunngassattutit. Anissutit kiserliorpasillutit ingerlalerputit. Takunngivippiusanarput tavequnngujummatit. Nukissuit unikkusuttut tarninga ingerlavoq. Oqaasertaanna anisoq ilaput igunakkujoq. Aap, unnuaqqata qaangersimanngaatsialernerani illoqarfiit taakkua Nanortalik, Qaqortoq, Aasiaat Ilulissallu utaqqinerani aamma Enok Poulsen immaqa tusarfigisugutsigu taassumalu atussavaa Allaaneruvunga. Allanit allaaneruvunga. Ataatalu kinaasoq naluvara. Meeraallunga kanngusaarneqartaqaanga. Tamanna suli eqqaasarpara. Nalligeqqusaarlunga oqanngilanga. Inuunermi tunissutaagami. Ataataqarnerlunga-una eqqaagiga. Inuuninni imaqanngiffiga. Isertugaateqartut tusartarpara. Uummatikkut suli annerneq. Immikkut inuuvunga. Qanigisakkut ungaslugit inuuvunga. Uannut assingusumik takugama eqqarsaammagunga. Immaqalumi najannguara. Takugiga nalusara amigaatiga. Imaqannginnersara tassanikkami. Meeraallungalu uannut oqimaalutaq. Imaqannginnersaraajuna qamaniittoq. Uannut oqimaalutaq. Allanit allaaneruvunga. Ataataga kinaasoq naluara. Meeraallunga kanngusaarneqartaqaanga. Tamanna suli eqqaasarpara. Enok Poulsenimut qujanerujussuaq. Suli tassa taakkua illoqarfiit amigaatigigatsigit. Ja. Suuppamma? Ja, Qaqortoq, Aasiaat, Ilulissat aamma Nanortalik. Tassa piareerigaliivissimassapput. Kisianni utaqqiisaa nipilersukkamik aamma tusarnaaqqalaassaagut. Kimia appissavaat aqqusernit paarlaffianni. Ja, nalunaaqutaq tassa ataateqeqqariartorpoq, tassa suli illoqarfiit sisamat aalajangiilluarsinnaasut amigaatigivagut, tassa Qaqortoq, Aasiaat, Ilulissat aamma Nanortalik. Immaqa nipilersoqqilaarsinnaagaluarpugut piffissaq. Sakkortulaartunik immaqa qanoq pineq. Qassinngorami. Ataateqeqqariartorpoq. Aap. Sisoq appisinnaagallarpugut Sisoq takanna. Tassa tusarfigereerpagut Sissisoq. Nå, Pikki, qanoq ippit? Ja, tassa suli pissangarsuarpunga. Pingaartumik aamma naliliisartut kisitsisit taakku utaqqivaat. Taamaammat ukua illoqarfiit pingaarnerit kisitsisit pissarsiarigutsigit immaqa tulleriiaatilissapput. Ilimanaq. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa unnuap imaalinerani kisitsisit takkunnissaat utaqqiisaa maannakkut Sikasa appilaarallarlik atussavaat Seqernersuup inui. Tassa suli kisitsisit taakkua illoqarfinni pineqartunit amigaatigerujoorpagut, kisianni suli nipilersoqqilaartariaqassasugut soorlu. Ja. Rasmus Lyberthip atussavaa Nipaannerup anersaava. Misigisat nuannerpallaaqimmat inuiaqatigut Canadamiut, Alaskamiut, Kotkamiut tamarmik maaniimmata. Taamaammat erinarsoqatigilaarusuppassuk ilaa. Misigisaq nuanneqaaq ilumut takorloornaqaaq nunarsuaq kusanaqaaq ilumut nukittornaqaaq. Inunera nuannersoq ilissinnut taakkuutittara neriullunga misiliunissamut paasillugu inussasuusi. Nipaannerup anersaava illit pigiuvassavaat taassumami inunerit siunissamut ilagissavaat. Asaneqarnerup nipaa uatsinnut tutsiuttaartoq qujalluta atorparput neriunnermik nipeqarmata. Anaanaga, ataataga, qujavugut perorsunut, inunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipaannerup anersaava illit pigiuvassavaat taassumami inunerit siunissamut ilagissavaat. Tassa suli kisitsisinik utaqqisaqarpugut paasisavut malillugu tassa illoqarfiit sisamat suli utaqqisaapput taakkulu pissanganassapput inerneri qanoq isikkoqarumaarnersut. Isumaqarpunga eqqartulaarsinnaagippoq aamma aatsaannguaq tikilaareernikuusaraluarpoq kisianni qineqqusaartut taakkua periuserisartagaat assigiinngitsut. Ilai soorlu sassartaallaqqissuupput ilai kisianni aamma soorlu eqqissillutik pisartut. Saara. Tassa ila qinersisartut. Nanortalinngooq piareerpoq. Nanortalik taakku immaqa pissanganaq. Takugatsigit, utaqqigatsigit, taakku takupallalaariartigit. Tassani takusinnaavarput partiikkaartumik Inuit Ataqatigiit taaguunneqarnerpaasimavoq 176-init, Siumut 173-init, Naleraq 89-init, Demokraatit 74-init, kiisalu Atassut 54-init. Taavalu taasinnaavarput qinersiartortut, qinersisinnaasut 54 procent taasiartorsimammata. Qanormita qulit taakkua taaguunneqarnerpaat inissippat tassa Aaku Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam taaguunneqarnerpaasimavoq 82-inik taaneqarluni, taaguunneqarluni, taavalu Siumuminngaanneersoq Ineqi Skaarup Kielsen 82-inik, tassa amerlaqatigiinnarpaat taakku. Taavalu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 56-init, kiisalu Siumuminngaanneersoq Doris Jakobsen Jensen taanna 47-init tassa taaguunneqarpoq. Tullinnguupput partiit Inuit Ataqatigiinninngaanneersut tallimat taakku takusinnaavagut kiisalu kingullerpaatut inissisimalluni Ellen Schiø Atassuminngaanneersoq. Ilulissat piareerpoq aamma taakku takussavagut. Ukua aatsaannguaq takuagut tassa Nanortalik. Maanna Ilulissat nuipput, tassa Ilulissani taaguunneqarnerpaaq parti tassaavoq Naleraq, taanna 752-init taaguunneqarsimammat, Inuit Ataqatigiit 404-init, Siumut 368-init, Demokraatit 303-init kiisalu Atassut 247-init. Qanormita ippat qulit taaguunneqarnerpaat taakku aamma takorusunnassapput. Immaqa aamma ilimagereerikkatsitut tassa Naleqqaminngaanneersoq siullertut inissisimavoq Qarsoq Høegh-Dam, taanna 655-init taanna taaguunneqarsimavoq, taavalu Demokraatineersoq Anna Wangenheim 226-init, Atassummeersoq Ellen Schiø 180-init, kiisalu Siumuminngaanneersoq Ane Lone Bagger 129-init, Siumuminngaanneersorlu Ineqi Skaarup Kielsen 91-init. Taakkua siulliullugit taalaariarutsigit tassa ilimagereerikkatsitut Naleqqaminngaanneersoq taanna taaguunneqarluartartoq Qarsoq Høegh-Dam tassa siullertut inissippoq. Aminnguaq, qanoq illit oqaasertalersinnaavigit? Ilimagereerikkatsitut tassami inissittoqarpoq Qarsoq Høegh-Dam qinigaangaatsiarpoq Ilulissani tulliusutut qinigaasumit Anna Wangenheimimit qinigaangaatsiarluni nikinganeqartarnera taanna ersarippoq. Ja, qanoq allatut oqaasertalissanerparput. Una, Saara. Una sisamaattut inissittoq Ane Lone Bagger, ja, tassa Ilulissaninngaanneersuuvoq. Taanna. Ja, suu. Tassa taanna aamma eqqartukkatta ilaginikuummassuk soorlu nalunngisatik ilaasa aamma qinertaraat. Ila. Aamma immaqa Siumukkut sassartitaasa akornanni takorloorneqarsimasinnaagaluarpoq qinerneqarluarnerpaanut ilaassasoq naalakkersuisutut. Nunanut allanut naalakkersuisutut aamma inissisimanikuugami misilittagaqarlunilu. Uanili maluginiakkakka aamma allat marluupput Ilulissani Nanortalimmilu qinersiartortut amerlasimapput. Allat qassit 50 procent inortaraat uani 55 procentiupput tamarmik eqqaamasakka malillugit Nanortalik aamma 55 procent. Taavalu aappaattut aap iluaqutigeqqissimavaa amerlasuunik sassartitaqarnertik taakkulu tamarmik aamma piukkunnaateqartinneqarsimallutik. Qinigaasut imaluunniit qinersisikkaajusut amerlasaqattaaramik taakkunani ingammik Nanortalik qiviaraanni taamatut isikkoqarpoq. Kisianni tassa inuit ataasiakkaat nuannarineqarluarsimanerat uani erserpoq. Taamaakkaluartorli partiit suliassarisimavaat partiitut qinerneqarnerpaanissartik. Tassanilu assigiinngitsunik ila periuseqarsimarpasipput Naleqqakkut. allallu. Maanna Aasianninngaanneersut kisitsisit takussavagut. Tassa aamma aajuku tassa nuipput, partiit anginerpaatut Aasianni inissittoq tassaavoq Inuit Ataqatigiit, taanna 338 taaguunneqarsimavoq. Naleqqaminngaanneersoq tassa Naleraq 314-init, Siumut 160-init, Atassut 154-init, kiisalu Demokraatit 123-init. Taamaalilluta tassa takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit partii anginersaasoq Aasianni. Taava ukua qulit taaguunneqarnerpaat qiviariaraanni tassa Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam, taanna 281-init taaguunneqarsimavoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Pipaluk Lynge 125-init, taavalu Atassummeersoq Ellen Scherfe 106-init, taavalu Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 74-init. Tassa Qarsoq Høegh-Dam tassani Aasianni taaguunneqarluarsimavoq. Taavalu aamma suminngaanneerneraasiit sunniuteqalaarsimarpasilluni Pipaluk Lyngep, ja, Aasiammiunit Qasigiarmiunillu kingoqqivoq. Qasigiannguanilu aamma qinerneqarluarluni. Taamaammat ila taakku inuit aamma suminngaanneerneri attuumassuteqarnerallu malunnaateqartarsimavoq suli. Qaqortuminngaanniit aamma piareerput, taakkua massakkut takusinnaavagut. Tassa Inuit Ataqatigiit partii anginerpaatut inissippoq 329 taaguunneqarsimagami, Demokraatit 265-init, Naleraq 241-init, Siumut 220-init kiisalu Atassut 177-init. Qaqortoq eqqaalaarsinnaavarput borgmesteri Demokraatiummat Kujataani. Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam taaguunneqarluarnerpaasimavoq 220-init, Demokraatineersoq Anna Wangenheim tulliatut inissippoq 179-init taaguunneqarsimalluni, Siumuminngaanneersoq pingajuattut tassa Ineqi Skaarup Kielsen 80-init, taavalu Atassummeersoq tulleriisungaannarput Bente Ottosen 77-init kiisalu Ellen Scherfe 75-init. Tassa oqarsinnaagunarpugut massakkut Qarsoq Høegh-Dam tassa taaguunneqarluarnerpaat. Aapparivaat taakkunani. Nuna tamakkerlugu takulaartigu qanoq inissisimanersut tassa takusinnaassagut naapertorlugit. Nunatsinni Folketingimi qinersinermut atatillugu Inuit Ataqatigiit partii anginersarivaat 6124-nit taaguunneqarsimasoq. Naleraq 5264-init, Demokraatit 3763-init, Siumut 3502-nit, kiisalu Atassut 2288-init. Tassa taava nuna tamakkerlugu taaguulluarneqarnerpaat taakkua qivialaarsinnaavagut qulit, tassa siullertut inissisimavoq Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam 4615-init taaguunneqarsimasoq, Demokraatininngaanneersoq Anna Wangenheim 2355-init, Inuit Ataqatigiinneersoq Naaja H. Nathanielsen 1953-init taaguunneqarsimalluni. Sisamaattut Ellen Scherfe 1551-init kiisalu Siumuminngaanneersoq Ineqi Skaarup Kielsen 1137-init. Tassa Qarsoq Høegh-Dam oqarsinnaagunarpugut tassa isertussanngortoq. Partii anginerpaamut Inuit Ataqatigiinnut maanna nuukkallalaassaagut. 25 år, og nu tager vi 4 år mere som det største parti. Ja, tassa IA-miippugut, takusinnaavarsi. Naaja Folketingimi ilaasortanngoqataasoq. Aana oqalugiarpoq. Atagu takulaarniartigu. Det her har skabt vælgernes tillid, og en stor klapsalve også til alle vælgerne. En stor tak til alle aktivister, alle familier, der har bakket op. Kæmpe hånd til dem også. Og til sidst en kæmpe, kæmpe tak til Múte Bourup Egede, vores formand for det største parti ved folketingsvalget. Nu skal jeg til Danmark og arbejde på vegne af partiet, og jeg glæder mig rigtig meget til det arbejde, og mit hjerte, det ligger her, og det er herfra, vi arbejder. Qujanaq. Aa, tassa maanna nuannerput. Kalistat Aqqalukkuluk Nivi, qaagitsi. Ilissi aamma. Pipaluk Kuupillu maaniinngillat. Kisianni Nivi, Aqqalukkuluk, Naaja, Kalistat, Kuupik, aamma Pipaluk, qujanaq, partiipput saqqummiulluarassiuk qileqqusarnermi. Qujanaq takuteqqassiuk, qanoq aalajaatiginersugut. Aamma kisitsisinut takusinnaavarsi, partiit allat ataasiakkaaginnarmik qinerneqarluartortut uagut qileqqusaartitagut tamarmik qinigaalluarput. Unnummut oqaluttunut tusaavunga partiitoqqanngooq ajorsartinneqartoq. Partiitoqaat uagut ajugaavugut. Nalussanngilarsi uummaterput nunatsinniippoq, uummaterput nunatsinnut tamakkiisumik tunniullugu sulivugut. Aamma allanngornavianngilagut, Inuit Ataqatigiit partiiuvoq ilisarnaatigiuagassaminik patajaatsoq, aalaqqajunngitsoq, nipi ersarissoq, isuma aalajaatsoq. Taanna tunngavigalugu Folketingimi sulissuugut, kisianni aamma qinersinerup inernera neriummik aamma uagutsinnut tunisivoq, aamma nunatsinnut neriummik tunisivoq. Takutitsivugut pitsaasumik, angusaqarpugut ajunngivissumik, nunarput pillugu suliumagatta, aalajaatsuugatta niperput ersarimmat. Qujanaq tamaavissinnut, qujanaq tapersersortitsinnut, qujanaq qinersisitsinnut tamanut. Naja, pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Jamen, det er jo helt vildt. Jeg er super glad og stolt, og jeg er så opløftet også over, at IA formåede at blive det største parti igen. Det er en arbejdssejr, synes jeg, og en teamindsats. Det viser, at vi havde nogle gode kandidater hele vejen rundt, som folk havde tillid til. Så det er virkelig, synes jeg, en god dag for partiet og en god dag for mig. Ja. Naja, tassa kattornannguaq tappikani suleqatimi KNR-imi studiami apersorsiunnarsivaatit. Qummukapallulersimassaatit. Ja, vi ses deroppe. Yes. Uagut maani IA tassa ajugaanerani aamma najuuppugut. Immaqa studiami uteqqiinnarutta Naja majuapallulerpaa. Tassa aatsaarluinnaq takusarput, tassaavoq Naaja Nathanielsen, oqalugiartoq partiimi Inuit Ataqatigiit katersuuffianninngaanniit. Oqarsinnaagunaalereerunarpugut aamma massakkut tassa isertussaq tassaammat Naleqqaminngaanneersoq aamma Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq. Taamaappa, Sara? Tassa taamaappoq, 100 procentimiippoq, partiit qinerneqarnerpaat marluk isertitsissapput. Taannalu tassa isiginiagassaq aamma taannaavoq. Taava taanna iserneq qanoq atorniarpaat. Pissanganartortaa tamanut unaavoq kikkut Folketingimi suleqatiginiarpaat, suleqatigisinnaavaat. Nalunngilarput ukiuni 25-ni IA allattoqarfeqareerpoq Folketingimi, Naleqqakkut aamma allattoqarfeqarput massakkut Siumumi Naleqqamut nuunnikuummat Aki-Matilda Høegh-Dam allattoqarfini nassarlugu ila. Taamaammallu ila tunngavissaqarput, apeqqutaasorli tassaavoq partiit, danskit partiivi aqqaneq-marluusut isertitsinikut tassa qineqqusaartut partiit tamarmik qineqqusaartitaqartut tamarmik isertitaqarput Folketingimut. Immikkuullarissaartumik inissisimasoqalerpoq aqqaneq-marlunnik partiinik isertitsisoqarluni. Taavalu Savalimmiut kalaallillu ilanngukkaanni partiit 16. Sivisoorujussuarmik oqallittartussanngussapput. Kisianni aamma suleqatigiiffigineqarsinnaasut, suleqatissarsiornerillu taakkua assigiinngisitaartorujussuarmik inerneqartinneqarsinnaassapput, taannalu suli naluipparput qanoq inississanersoq. Danmarkimi qinersinerup inernera, tukakkami. Taamaammallu kikkut naalakkersuisunngortitsinersugut suli nalunarluni. Aminnguaq, tassa qineqqusaarneq eqqarsaatigalugu partiit taamatut sassartaarnerminni, aammalumi qineqqusaartut taakku sassartaarnerminni. Ilaatigut oqariartuutigisarpaat soorlu ilaasa, kina ministeriuninngussanersoq toqqareerniarnagu. Taavalu aamma ilaatigut oqartarlutik soorlu nunatsinninngaanniit annertunerpaamik pissarsissutaasinnaasut taanna ujartorniarlugu. Taanna aamma illit maluginiarsimassavat. Taamaappoq. Taamaammat ukua aamma ilaasortanngortut tassami taakkuummata Qarsoq Høegh-Damikkut Naaja Nathanielsenillu tunuliaqutai partiit IA Naleqqarlu. Taakkua aamma taamatorluinnaq oqarput, qinigaareerutta aatsaat nalilersuilluta aallartissuugut. Taavalu aamma taanna pingaartinneqarami ila, nunatta nunarsuarmi inissisimaffia immikkuullarissoq manna atorluarneqartariaqarpoq arlaatigut, torrattumik periuseqartoqartariaqarpoq suleqatigiinnissaq taanna eqqarsaatigalugu. Pissanganassaarlu aamma kikkut partiit aammalu ministeriunermut toqqaassusanngorneq kinarlu toqqassanerlugu. Tamakkua pissanganartut ulluni tulliuttuni tassa paasinarsiumaarput, isumaqatigiinniarneq qanoq ingerlassanersoq. Danmarkimi qinersineq taalaariarakku malittarisorujussuarput aamma uagut saniatigut unnuk manna Danmarkimi qinersineq, Sara. Taanna inernera immaqa illit taalaarsinnaavat. Tassa ukua saamerliuniat 84-inik isertitaqarput Folketingimut ilaasortat 179 akornanni aatsaat 90-inik tapersersorteqaraanni naalakkersuisunngortitsisoqarsinnaavoq. Ila ilaasortat 90-it naalakkersuisunngortitsippata tapersersuillutik imaluunniit toqqaannartumik naalakkersuisooqataallutik. Taamaammat 90-it inorpaat aammali talerperliuniat taakkua 77-imut tukkunarmata taakkua aamma amigarput 90-inngortitsissallutik qeqqaniippullu ukua Lars Løkke Rasmussenip partiiliaa nutaaq aappassaanik aatsaat Folketingimut sassartut 14-inik isertitaqarsimallutik. Taakkulu tassa aalajangiisorujussuanngortussaapput. Nalunngereerparput Venstrep siulittaasua oqarpoq massakkutut ingerlaqqikkusunnatik tassa Socialdemokratit Moderatillu Venstrelu taakkuutikkusunnagit. Taavalu aamma nalunngilarput Dansk Folkeparti Moderatini Lars Løkkekkunnik suleqateqarusunngillat. Taamaammat Mette Frederiksenip partia qinerneqarnerpaajugaluarluni 90-inngortitsinissaminut ungasilaarami ajornakusoortittorujussuussagunarpaa amerlanerussuteqartunit taperserneqarnissani. Taamaammat ikinnerussuteqartunik naalakkersuisuutitsissanersoq pissanganassooq, tassa imaassaaq taava sutigut tamaavitsigut taasiniarneri Folketingimi tamaviisa tapersersortissarsioqqaartartussaassapput partiini tamanit. Tassanilu ukua partiit massakkut danskit Folketingiannut isertut aqqaneq-marluunerat taanna isiginiagassaavoq. Taamaammat nunatsinni isertut marluk suliassangaatsiaq appakaaffigilerpaat siullertut paasiniassallugu kikkut qanoq inissilerpat Danmarkimi, taakkulu akornanni qanoq pissarsinerpaasoqarsinnaassava. Kisianni tassa assiliaq suli tukappoq unnummullu naak qinersiviup unnukkuani statsministerinngortussaq oqalugiartaraluarpoq ilimasulereerluni ukuninnga suleqateqarlunga statsministerinngussaanga, taamaalisoqanngilaq. Taamaammat kikkulluunniit tassami tipisiuilereersimasut takusinnaavagut partiit taakku akunnerminni, kisianni oqariartortoqanngilaq imatut qulakkeerinnissimarpasillutik statsministerinngortitsissallutik. Taamaammat suli pissanganarpoq. Pissanganassaaq aamma nunatsinni taakkua nunatsinninngaanneersut qinigaasut suleqatigiinnissaat qanoq isikkoqarumaarnersut Aminnguaq. Taamaappoq. Kisianni uanga puiguikkiussassannik arfininngormat takussaqartutut misigisimavunga qineqqusaartitsinermi. Tassani Qarsup ersarivissumik oqaatigivaa taakkua isertussat marluk suleqatigilluinnaqqissaartariaqartut Kalaallit Nunaat sinnerlugu aallartussaagamik. Taamaammat neriorsuut taanna puigussanngilarput. Suleqatigilluinnartariaqassapput ingammik nunatta nunarsuarmi inissisimaffia immikkuullaritsillugu, taavalu taanna qanormaajuna oqaaseq ippassarlu puigoqattaareerpoq, isumaqatiginninniartoqassatillugu arlaatigut, suleqatigiinnissaq taanna nunatsinniit aallartitaanissaq. Soorlu aamma unnummut oqaatigineqartoq taanna erfalasorput immaqa taanna salliutillugu suleqatigiinnissaq piffissap matumani pisariaqassooq. Tassa oqaatigisinnaavarput Folketingimut taakkua qinigaasut marluk amerlanerpaat taaguunneqarsimasut. Taakkua pulaarnissaat utaqqigatsigu. Taakkua maanga iseriarpata, isertikkumaarpagut tassa KNR TV-p illorsuanut apuuteriarpata. Taava maanna nuukkallalaassaagut Hans Jukkukkunnut takanna. Aap, tassa ataasinnguutilerpaatigut immaqa niperput ilaatigut. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Ja. Kisianni tassa paasivarput kikkut isernersut. Aap. Ja. Aamma pissanganassooq ukua Inuit Ataqatigiinninngaanniit Naaja H. Nathanielsen tassa maannaqqusaavoq. Taamaammat tamarmik maani tassami tamakkerpata maanga studiarsuarmut isertinneqassapput. Soorunami aamma naliliisartumiit Toorap apersortussaassuai taakku isertut. Utaqqiisaa? Ila, utaqqiisaa immaqa nipilersukkamik akunniliigutta partiit isaannginnerani Ole Kristiansenip appissavaa Suut inuillu. Illoqarfik isertavara aqqusaanngilaq. Tamassalu inuit iluani. Soorlu imminnut mattullutik illoqarfiup iluanut. Taavami taamaassimappat. Suut inuillu, suut inuillu, timmissatigiinnartartut usorinerluni ajorpaat isiginnaanngiinnartarpaat. Akornassinnermi piugassut inuillu, suut inuillu. Akornassinni piugassut inuillu. Illoqarfissingagigaluaq avatersili pinngortitaa. Silanaqarnagorqaaq anersaartorfissaqarnagorqaaq. Narsannarnaasoqarfik illoqarfissi avataani ungasinngilaq nalunagu. Isimassaavani siaarpoq, tamassalumi siaarpoq taaka. Massa qaaqqusigaluaq illoqarfissi avataani. Illoqarfik qimalerlugu Maanna mattullunga illoqarfissi iluanut. Taavami taamaassimavaa. Suut inuillu, suut inuillu akornasinniippunga. Suut inuillu illoqarfissi angigaluaq avatersili pinngortitaaq. Inissaqarnerooqaaq, anersaartorfissaqarnerooqaaq. Aap, tassa massakkut partiit assigisaallu isernerat utaqqilaarlugit piareersarneranni nipilersukkamik akunnileeqqilaassaagut, Sarfissaakkut tusarfigilaartigit. Uumaniarlutit ileqqut atorpatit. Avatangiisinni inoqatitit najorpatit. Apeqquserneq ajorpatit. Iluarput pigisatit tunniussatut tigullugit. Eqqarlugit taarserpatit. Silalu akiliivoq pissutsinut akuugavit. Aningaasat aqqaneq aqutsisut nakuugamik. Pinngortitaq piiarfiga ilaasutit pisuuvutit. Atuisutut perorsagaq ilusilersugaagavit. Piili tumiatsiatsimmisartulumiarsuit. Mingutsitsisuutit imminerajunngillat atorpaat suniarlutit. Nunarsuaq pisorsuuvoq. Ulikkaarpoq pisarfigineqarpoq atorneqarpoq piummami. Sila ikiortakkit ikiunngami. Kukkussutaa pianuporpaat, silaannarput nunalu mingutsippat, suna tamaviat angullugu aqukkusukkaat, soqutigineqanngivipput allat kinguaassaat, nunarsuup tunniussai pisorsuarnut tupput, inuit sinneri asuli sinnikusiortut, inatsisitigut tamarmik qaquppat, tamarmillu naalaannarpat, silatunerit oqalulerpoq kingusinaartoq, nunarsuarput sequmilerpoq, qanna kanajarpoq, pissakinnerit allannguerusullutik sipaartut, ooriutilissuit asuli piisaartut, soorlumi allami nunarsuarmi pissaqartut, sumi tamaani aamma nunami maani assigimmi pipput pinngortitaq piiaaffigigaanni utissapput aningaasat ukkuatigineqarneq sanatikannaasat. Piili tumiatsiatsimmisartulumiarsuit. Mingutsitsisuutit imminerajunngillat atorpaat suniarlutit. Nunarsuaq pisorsuuvoq. Ulikkaarpoq pisarfigineqarpoq atorneqarpoq piummami. Sila ikiortakkit ikiunngami. Nunami pigisatit nammineq aqullugit. Aningaasat tammappatit kisitit matullugit. Takunagu sunnigaaneri. Takusavit aquppatit kinguneri nalullugi. Uerisimaartitaaneq piili umiatsiatsimmisartulumiarsuit. Mingutsitsisuutit imminerajunngillat atorpaat suniarlutit. Nunarsuaq pisorsuuvoq. Tugut unnummut qujaffigilaariarlugit maanna allanik isersimasoqarpugut, tassaappullu Folketingimut qinigaanerpaat, tassa Folketingimi ilaasortanngortussagut maani isersimaqatigivagut. Aajukualu tassa Naja Nathanielsen Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq aamma Qarsoq Høegh-Dam Naleqqaminngaanneersoq, tamassi pilluaritsi. Qujanaq. Pilluarit. Siullermik apeqqutigerusuppara una qinigaanersi qanoq atussavissiuk, Qarsoq Høegh-Dam? Sulilluta tassa neriuuteqarluni minnerunngitsumik suleqatigiinissaq aamma misilittagaqartumik taamatut pissanganarpoq. Kisianni aamma takusinnaasarput tassaavoq siornatigut kalaallit aalajangiisuusarsimaqaat iluatsittarsimavarput piumasaqaatit. Kisianni massakkut eqqumiitsorujussuarmik Danmarki inissippoq inernerisai, taamaasilluni Kalaallit Nunaat pingaangaatsiartoq nalunagu kisianni tunuliaqutserluarnissaq. Suleqataannaannata akornatsinni kisianni aamma nunatsinninngaanniit taakku aaqqinnissaat Folketingillu takoreerlugit ingerlariaasia sukkasoorujussuarmik pisarput. Aallarnissarlu tunuliaqutit oqaluuteriarlugit taamaasillutik piumasaqaateqarsinnaanissaq angusaqarluassagaanni neriuuteqarfigeqaara. Taava aamma apeqqut taanna Naja Nathanielsenimut apuussavara, tassa qinigaanersi qanoq atussavisiuk, hvad vil du bruge mandatet til? Jamen, for det første, så er vi jo bare rigtig glade for, IA, at vi igen er blevet det største parti. Det er en kæmpe arbejdssejr for os, og det, vi har arbejdet for hele den her valgperiode, det har jo været at fremme vores visioner i relationen til Danmark. Vi vil gerne se på at reformere den relation, vi har inden for kongeriget. Vi mener Naja Nathanielsen oqaluttuarnera, nassuiaateqarnera naapertorlugu tassa qujavoq partiitut anginerpaatut inisseqqinnermini, taavalu aamma suliniutissat assigiinngitsut eqqartorpai. Hvad er det for nogle, du vil arbejde? Ja, altså, vi kan jo se, at for eksempel selvstyreloven har nogle mangler i forhold. Namminersornermut inatsit amigaateqartutut isigalugu taanna suliniarfigissallugu oqaluttuarivaa. På råstofområdet vil vi gerne sikre, at vi får så mange penge her til landet. Altså, det er vores råstoffer, og derfor skal midlerne også gå her til landet. Tassalu aatsitassani tunngatillugu aamma nunatta annertunerpaamik pissarsinissaa taanna sulissutigerusuppaa oqarlunilu aatsitassat tassa nunatta pigigai. Udenrigsområdet, der skal vi have meget mere beføjelser på egen, vi skal ligesom kunne tale på egne vegne og have øgede beføjelser. Nunanut allanut tunngatillugu aamma nunarput nammineq aamma oqaaseqartartutut oqartussatullu aamma taanna inissinneqarnissaa ilaatigut sulissutigissallugu eqqartorlugu. Men helt overordnet, så skal vi have kigget på grundloven også, fordi under den kan det være svært at opnå reel ligestilling. Ja, tassa inatsit tunngaviusoq taanna qiviaqqissallugu aamma takorluugaqarfigivaat Naja Nathanielsenip Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq. Unaana aamma apeqqutigerusukkiga qinersinissioqqullugu ilaatigut partiini oqariartuutigineqarnikuugami nunatsinnut annertunerpaamik pissarsisitsisinnaasoq Danmarkimi ministeriunertut toqqarusussinnaassallugu, ilissi qanoq takorluugaqarpisi, Qarsoq? Tassa uani ministeriunissaq Danmarkip naatsumik taallugu aalajangertagaa, taamaasilluni massakkut uku ataqatigiissarnissaat immikkuullarissumik kingullermik pisoqarpoq. Qiterliusutut imminut taapput immaqa kalaallisut taamatut nutsissagaanni. Taakkua qinersisartooqarput tulluartippallaarnagu, kisianni aamma killormuanit nalinginnaasumik aappaluttutut taasarpaat saamerliit talerperliillu tungujortut taasartut aamma naammannatik qeqqinneqarpoq, taakkulu qanoq aalajangiisuunissaat. Tassani kalaallit allaat Savalimmiulluunniit ilanngukkaluarutsigit sisamaasut taakkua ataqatigiissarnerani soorlu sunniuteqarneri nukittunerpaanavianngitsut. Kisianni taamaakkaluartoq. Kalaallit Nunaat aatsaat taamak periarfissaqartigisoq, aatsaat taamak tusaaneqartigisoq, tusaanngitsuusaaginnarsinnaanagu nalunngilaa. Tamanna piumasaqaateqaqqissaarsinnaagutta partiit tallimaasut takullugit minnerunngitsumillu aamma anguniagaqarusussuseq taanna. Taamaasilluni oqarsinnaagutta akisussaaffiit piareersarsinnaallugit nunatsinnut tulluarsaqqissaarlugit. Kisianni tassa neriuppunga aamma tusaasinnaavunga ataatsimoorfeqarnerujussuusugut avissaartuuffeqarnitsinninngaanniit. Taamatullu aamma partiit tunuliaqutigisagut, uagummi aamma partiit tunuliaqutaqarluta taamatut iserpugut, partiisystemeqarpugut, taamaasilluni ataatsimoorussaq qinersisit, taakku aallaavigalugit tunuliaqutitta, taamaasilluni partiit tamaavimmiusut anguniarsinnaanissaat. Kalaallit Nunaannut taanna Kalaallit Nunaat pissaanertaa utertissinnaaniarlugu neriuuteqarluarpunga. Tassa apeqqut taanna aamma Naja Nathanielsen apeqqutigissavara. Jeg vil stille det samme spørgsmål til dig, Naja Nathanielsen. Det handler om, at der er nogle partier, der har sagt, at de ikke vil vælge en statsminister på forhånd. Men hvilke planer har du, hvis du kan forklare mig det helt kort, så jeg også kan nå at oversætte det? Ja, beklager, at jeg bliver nødt til at tale det på dansk. Jamen, for os er det vigtigt, som det også bliver sagt, at vi repræsenterer Grønland og de grønlandske interesser som det første. Nunatta soqutigisai taakkua salliutissallugit eqqartorpai Naja Nathanielsen. Og vi synes, det har været en fordel, hvis vi ser bagud i tiden, at vi faktisk i de nordatlantiske mandater har stået sammen, og vi håber også at kunne skabe noget fællesskab omkring vores synspunkter. Tassa eqqaasaa ilagivaat Atlantic Avannaani ilaasortat siornatigut suleqatigiiffimmi peqarsimasut taakkua aamma suleqatigiissuteqarsinnaanerat neriuuteqarfigalugu eqqartorpaa. Og så må vi jo se i øjnene, at det danske resultat også er lidt mudret. Det bliver også vanskeligt at finde ud af, hvad der skal ske fra de danske partier. Det skal vi jo have fundet ud af i fællesskab og have. Eqqartugaasa ilagivaat Danmarkimi qinersinerup inernera soorlu Qarsoq Høegh-Dam aamma taallatsiaraa inernera tukattutut isikkoqarsinnaammat tassa maannamut qulakkeerlugu suli oqaatigineqarsinnaannginnami taanna ilassutigilaaginnassavara kinarler statsministerinngorumaarnersoq. Ja, så drikkes meget kaffe de næste par uger og have lavet nogle aftaler. Kaffisunngaatsiartoqassaaq sapaatip-akunneri tulliuttut. Anguniagassatut siullertut naatsunnguamik taasaqalaarsinnaavit Qarsoq Høegh-Dam? Aap, tassa sulineq aallartippoq. Sinerissami tassa tusarniaqattaartaratsigit kisitsisoqartarlunilu aamma soorunami partiitoqqat sungiusimassavaat. Taakku paasiinnavillugit sulineq aallartisippagut. Taamaasilluni aamma soorunami assagisaassaaq qulangiinnarusunngilara kisianni Katuami nalunaq pillugit ullumi soorlu pisorpassuaqarami attartoruminaakkami sumiiffiit, Katuamut ataatsimut nalunaaqutaq soorunami assagisaappoq, ataatsimeeqatigisinnaanissaq attartorpoq, soorunami nikisissinnaasoq taamaammat assagisaappoq. Kisianni tassa ingerlaannaq suligasuarnissaq eqqaamassavarpullu. Una massakkut Kalaallit Nunaat periarfissaqangaatsiarnera tusaaneqarneratalu. Oqartariaaseqarput oqaluullugit norskit svenskit nunarsuarput soqutigineqarani. Qallunaanngooq danskit. Isumaqatiginninniaraanni anigaanni inussannguup kisittariaqartarput aamma taanna tigusimaneraat. Norskit, naapui, svenskit taamatut oqartariaaseqarput. Taamaammat uagut aamma piumasaqaateqarsinnaassagutta aap Kalaallit Nunaat tusaaneqartoq. Kisianni Kalaallit Nunaat ataasiakkaatut avassaarluni piumasaqaateqassappat aalajangiisuussussaanatalu ataatsimooraluaruttalu taakku nunap avannarlernik. Oqaatsinaattussaammata kisianni ataatsimoorluta taanna piumasaqarsinnaanissaq. Assagisaappoq Katuami nalunaaqutaq ataatsimut tusarniarnissaat. Suu. Det, jeg spurgte om, det var, hvad I vil arbejde for som det første, som medlem af Folketinget. Bare meget kort. Ja, men noget af det første, jeg har brug for at høre fra forhandlingslederne og andre partier, det er, hvor står de i forhold til Grønland? Tassa nunatsinnut tunngatillugu partiisut qanoq inissisimassanersut taakkua paaserusussallugit Naja Nathanielsenip eqqartorpai. Forstår de vores ønsker om mere indflydelse og øget selvbestemmelse? Tassa soqutigisanut tunngatillugu oqartussaaqataanissaq tassani imaluunniit annerusumik oqaaseqarsinnaatitaanissaq taanna oqartussaanissaq Naja Nathanielsen sulissutigerusullugu eqqartorpaa paasineqarsimanersorlu aamma. Og der har været forskellige udmeldinger under valgkampen fra danske partier, så sent som i dag har Tassa partiit assigiinngitsunik oqaaseqartarsimapput, assigiinngitsunik sammivilinnik taanna ullumi aamma pisimasoq eqqaavaa. Og eksempelvis har Dansk Folkeparti her til aften udtalt, at de mener, at selvstyreloven bør trækkes tilbage eller udgå. Tassa eqqaasaasa ilagivaat Dansk Folkeparti ilaatigut oqaaseqarsimammat Namminersornermut Inatsit taanna atorunnaartariaqartoq taamatut paja paasineqarsinnaasumik. Så der er jo virkelig et stykke arbejde at gøre, hvis det er den holdning, vi bliver mødt med. Og der ligger jo et arbejde for Qarsoq og jeg i at imødekomme det, eller i diskutere det med danskerne. Tassa taanna isuma attatiinnarneqassappat suliassaqangaatsiassallutik Naja Nathanielsen oqarpoq ilaatigullu aamma Qarsoq saallugu oqarfigivaa tassa suliassaqangaatsiassallutinngooq. Una naggataatigut apeqqutigerusunnarpoq Qarsoq taanna tikillatsialaaraluarpoq. Pat kisianni akunnissinni suleqatigiinnissamut qanoq takorluugaqarpisi? Suleqatigissasugut. Soorunami aamma uanga siullerpaamik Folketingimut iserpunga. Naak politikkisilarsuani misilittagaqarlunga isumaqatiginninniarnerit toqqaannaq peqataaffigaluarlugit. Aamma nammineq iserpunga tassunga. Aamma misilittagaqangaatsiartumik kalaallit aamma nassiussisussaapput, toqqaapput, demokrati oqarput aamma oqartussaanerat. Taamaakkaluartoq siullerpaamik aamma misileraluartoq misilittagaqarluartumik. Taamatut taava tunuliaquteqarluarpugut nunatsinni. Taamaasilluni aamma taakku ataatsimoorsinnaanissaq. Takusinnaasarput tassa taamaappoq. Periarfissat qiviarusunnaqqissarput. periarfissallu taakku aallaavigeqqissaarlugit. Kisianni suligasuartariaqarnissaq takusinnaavara pinnguartoqassaaq iliuuseqarfallanngikkuttaaq piumasaqaatillu aamma utaqqiinnarnagit taakkua qanoq qisuariassanersut. Piumasaqaatit uanga neriuuteqarfigaara sulissutigissaarluta taanna nassaarisinnaanissaat ataatsimoorutta tusaaneqarsinnaanissarput. Naina T. Nielsen, hvilket samarbejde forestiller du, at der kan være mellem dig og Qarsoq? Jamen, jeg håber egentlig på et udstrakt samarbejde mellem vores mandater, både fra Grønland, men også fra hele Nordatlanten. Tassa Atlantic Avannaani kisianni aamma akunnerminni suleqatigiinneq siammasissoq taanna soqutigisinnaallugu eqqartorpaa takorluugaqarfigalugu. Og IA har altid haft sin egen profil i Folketinget, og det vil vi fortsætte med at have. Vi mener, det er vigtigt at stå selvstændigt. Tassa aamma eqqaasaasa ilagivaat Inuit Ataqatigiit ileqqorigaat Folketingip iluani aamma nammineq immikkut inissisimasutut aamma kiinnersinnaasutut taanna suleriaaseq taanna atorsinnaassallugu aamma eqqartorpaa. Og selvfølgelig skal vi kunne samarbejde med andre partier, men jeg vil gerne også invitere til, at vi prøver at finde et fælles ståsted at arbejde fra. Taava eqqaasaasa aamma ilagivaat partiit assigiinngitsut suleqatigisinnaaneri immaqa arlaatigut soqutigisaqatigiit assigiiffeqarsinnaaneratigut taavalu aamma Qarsoq Høegh-Dam aamma eqqarsaatigalugu aamma suleqatigiiffigisinnaasaminik nassaarfigerusussinnaallugu ilaatigut eqqaavaa. Det vil være godt for landet. Tassa nunatsinnut tamanna pitsaassasoq, taanna tamanna angusinnaagunikku eqqaavaa. Qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagassi pilluaritsilu. Qujan. Taamatut ilaasortanngornissinni. Ilissilu naammassilluarparsi. Ja. Maannalu Hans Jukkukunnut nuussaagut. Ja, taamaasilluta akunnerit tallimat sinnilaarlugit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassingajalissavarput. Hans Jukku. Aap, tassa qujanarujussuaq Jens Thorinimut Uummannamut ilanngutassiimmat aammalu Jonas Fleischer Ilulissaniit, kiisalu Ole Petersen Sisimiuniit, Jørgen Simeonsen Qaqortumit aamma naliliisugut Sara Olsvig Aminnguaq Dahl Petrusenilu qujanarujussuaq. Qularnanngitsumik ullumikkut qinersinermit inernerit aqagu nanginneqassapput, tassa pissanganartua aamma tikinneqartussaammat, soorlu Danmarkimi qinersisoqareerpoq, taava pissanganassooq ulluni tulliuttuni qanoq pisoqassanersoq. Hans Jukku, taamaasilluta toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Qujanaq isiginnaarassi, sinilluassamaarisilu.